АллахӀан бу хастам. Цхьаьнакхетаршкахь даиманна элира бахар бохуш йолчу пхьоьгӀанашкахь бусулбачу стеган сакхташ гучудаха чӀогӀа лаам хуьлу. Муха? Букъ тӀехьа Ӏаш, цхьаьнакхеттачара шайца воцург вийцарца, цуьнан сакхташ гучудохуш. ШайтӀано хаза до хьуна цуьнан жижиг даар, цуьнан ледарлонаш йийцар. Ахь тергал ма делахь оцу лааман кхайкхарш, и шайтӀан васвасаш. Хьан ши бӀаьрг санна, нехан а ду хьуна бӀаьргаш. Церан сакхташ санна, хьан а ду хьуна сакхташ. АллахӀа хьан къайленаш хьулъяре терра, цо уьш гучуяха а герга ду хьуна. Дукхах йолу пхьоьгӀанаш къеелла яхкалуш йолчу хӀуманна чагӀалкхаш санна тӀегуллой, вовшах кхета уьш цхьаъ дийца. Ткъа жимма хан ма яьлла, букъ тӀехьа Ӏаш цхьаьна лен хӀуьтту, сакхташ дуьйцуш. Иштта цхьаболу зударий вовшах кхета лулара, Ӏуьйренца, мерза хӀума бӀаьрга кхоллуш. Чай мала вовшах кхетта бац уьш, хӀан-хӀа. ЦӀера яьлла лулахо яа, цуьнан жижиг даа вовшах кхетта бу уьш. Иштта белхан накъостий, балха тӀехь мокъа хенахь охьа а ховший, делкъе еш бац, охьадиллина бепиг я кхал хӀума яц, амма вууш шайн хьаькам ву. Я цуьнан меттавег ву, я шайца воцу муьлхха а, юхадерза. И чӀогӀа кхераме ду шуна, букъ тӀехьа Ӏаш нехан сакхташ гучудахар. Ахь тергал ма де и шайтӀа, АллахӀе ларвар деха, хьайн вежарийн сий ларде, церан сакхташ хьулдар деха. Диц ма де, бусулбачу стеган сакхт хьулдинарг АллахӀа хьулвийр ву. АллахӀа Ӏалашдойла шу.